Felly, da ni yn edrych ymlaen yn fawr iawn ar gyfer bore dydd Sul nesaf, pryd y byddwn ni yn ymuno ar Zoom efo Tabernacl Criced, Salm, Porthmadog ac hefyd Rhyd y Mae'n wrth ymyl Dolgella. Gwych iawn, a diolch i Iwan am y gwahoddiad ac am wneud y sgwrs yna hefo fi. Wel, da ni am droi at Salm 138 ac tair Duw yn y fan yma, ac yn mynd i ystyried y dair adnod cyntaf. Dafydd, y brenin Dafydd, ysgrifennodd y Salm hon. Fo ysgrifennodd lot fawr o lyfr y Salmau, ond nid y cwbl ohonyn nhw. A mi oedd Dafydd, y brenin Dafydd, yn ail brenin ar Israel, ac yn byw tua 1000 o flynyddoedd cyn geni yr arglwydd Iesu Grist. A na i ddarllen y tair adnod gyntaf i chi. Dwi'n darllen yn y fan yma o'r Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig. Clodforad di am holl galon, canafawl i ti yn mwydd diwiau. Ymgrymaf tuag at dy deml sanctaidd, a chlodforaf dy enw am dy gariad a ffyddlondeb. Oherwydd dyrchefais enw a thair i'w chlaw popeth. Anelwais arnat a tebais fi, a chynyddais fy nerth yno. O'n i wedi meddwl siarad am y salm gyfan, ond unwaith eith i ati baratoi. Sylweddoli na fysa ni yn cael cinio dy Sul swn i'n mynd trwy y cyfan. Felly, edrych yn sydyn iawn ar y dair adnod gyntaf o'r salm. A mae'r llyfr y salmau yn lyfr mor gyfoethog. Mae o fel chwaral da ni'n gallu mynd i gloddio ynddi. Ac yn y chwaral honno mae yna fwynau gwerthfawr, aur ac arian a perlau sydd yn cyfoethogi yn deall ni o Dduw a sydd yn drysorau ar gyfer yn ffydd. Ac felly, da ni'n cloddio yn y dair adnod gyntaf o Salm 138. Ac yn y salm hon mae Dafydd yn diolch i Dduw, ac mae o yn addoli Dduw. Ac mae'n agor y salm yn ddiwiog iawn gan ddweud yn Beibl.net, dwi'n diolch i ti o waelod calon, ac yn canu mawl i ti o flaen y diwiau. Dwi'n dy glodfori di am holl galon, canafawl i ti yn mwydd yr holl diwiau Beibl Cymraeg Newydd. A mae Dafydd yn syth yn mynegi addoliad personol i Dduw, mwydd y diwiau eraill. A mae'n gwneud hynny o waelod i galon, o grombil i enaid. A mae eisiau dweud nad ryw addoliad arwynebol, defodol, ffurfiol, unffurf ydy hwn. Ond wrth iddo fo feddwl am Dduw, mae mawl yn cronni yn ei enaid. A mae meddwl am Dduw yn peri llawenydd dwfn yn ei galon. Mae'n deud am holl galon yn dydi. Ac yn y Beibl mae calon yn golygu y person cyfan, y person yn ei gyfanrwydd, meddwl, corff, enaid, y cwbl sydd yno, bob dim. A mae Dafydd yn dweud arglwydd, dwi'n addoli di, hefo'r cwbl yr ydw i. Mae yna emynaw ymgysecriad sydd yn mynegu hwn yn y llyfr emynaw ni fel cymer arglwydd feinios i, i'w chysegru oll i ti. Cymer fy munudau fod fyth yn llifo dy glod. Neu yr emyn gyfarwydd hwn i ti dymunwn fyw o Iesu da, a'r lwybrau esmwyth oes dan heilwen ha, neu os dawr niwl i guddio'r wybren las, na a dim hofnau atal gwaith dy ras. Lle mae'r crediniwr yn deud wrth yr arglwydd, dwi eisiau mywyd cyfan i fod yn oedfa o addoliad i ti. Ac hefyd, y dyla meddwl am Dduw a'i natur a'i rinwedda yn gwefreiddio ni. Nid yn gadael ni yn llonydd ac yn llesg. Ac yma mae Dafydd yn canu mawl i Dduw o flaen y diwiau. Ger bron ei lunod y cenhedloedd eraill.
Ac wrth dweud hyn, nid cydnabod mae o fod y duwiau eraill yn dilys, ond dweud mae o yng nghanol yr eilunod mae gyd, dim ond un Duw sydd yn haeddu yn haddoliad a'n hymlyniad, sef Yahweh, Duw Israel, creuwr y byd. Un Duw sydd. Mae yna rhai pobl yn dweud y dyddiau yma bod pob crefydd yn arwain at Dduw. Diolch bwys pa grefydd ydych chi'n ei ddilyn. Ond nid dyna di dysgeidiaeth y Beibl. Mae'r Beibl drwyddo draw yn dweud mae un Duw sydd a dim ond un ffordd sydd at Dduw, sef trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, mae rhaid i ni ofyn, ydym ni'n cymryd safbwyntiau y byd yma o mae bob crefydd yn arwain at Dduw. Ynta, ydym ni'n cymryd arweiniad y Beibl sydd yn dweud fod Iesu Grist yn unigryw ymhlith pobl y byd, a fod Cristnogaeth yn unigryw ac yn unig ffordd at Dduw y Tad. Chyfo, os na fydda hynny'n wir, mi fysa Dafydd wedi dweud, o dwi'n addoli duwiau yr eilunod hefyd. Ond mae'r Hen Testament yn ei grynswth yn frwydr lle mae Duw, Yahweh, yn trio cadw i bobl yn ffyddlon iddo fo, heb lithro i dderbyn eilunod eraill. Petas na hynny'n wir, mi fysa Iesu Grist wedi cydnabod duwiau Rhufain, wedi cydnabod duwiau Groeg. Ond oedd o ddim yn gwneud hynny. Mi fysa Paul wedi gwneud yr un modd. Dydy'r Beibl ddim yn sôn am aml duwiaeth nag aml ffordd. Mae o'n sôn am un Duw, y gwir a bywiol Dduw, Tad, Mab ac Ysbryd Glân, ac un ffordd ato fo yn yr arglwydd Iesu. Ac wrth sôn am addoliad, yn yr adnodau yma mae Dafydd yn rhoi 3 rheswm pam i fod o yn addoli Duw. Reswm cynta, sôn am y 3, jyst mewn brawddeg. Yn gynta, mae o'n sôn i fod o'n addoli Duw oherwydd sut ydy Duw. Yn ail, mae o'n addoli Duw oherwydd i fod o wedi datguddio ei hun. Ac yna'n drydydd, mae o'n addoli Duw oherwydd be mae Duw wedi ei wneud. Dewch chi edrych ar yr un cynta, mae Dafydd yn dweud i fod o'n addoli Duw oherwydd beth ydy natur Duw, sut un ydy Duw. Ac meddaf o'n yr ail adnod, dwi'n ymgrymu i gyfeiriad dy deml sanctaidd ac yn moli dy enw am dy gariad a dy ffyddlondeb. Nes ymlaen, y deml oedd canolfan addoli pobl Dduw. Ac felly mae'r deml yn symbol o bresenoldeb Duw tuag hefo'i bobl. A mae Dafydd yn y fan yma'n cydnabod hynny. Ond mae o hefyd, wrth feddwl am Dduw, yn sylweddoli i fod o yn llawn cariad a ffyddlondeb. Mi oedd o wedi profi cariad Duw yn ystod i fywyd, wedi profi i faddeuant tuag ato fo. Mi oedd o hefyd wedi profi yn bersonol ffyddlondeb yr arglwydd, ac hefyd ffyddlondeb Duw i genedl Israel drwy'r canrifoedd. Yn addo ac yn cyflawni addewidion, yn bwydo, yn diodi ac yn nerthu cenedl Israel. Ac fod y genedl yn anffyddlon ac yn wrthryfelgar, mi oedd Duw yn dal ati addewidion ac yn cadw yn ffyddlon i'r bobl. Ac os oedd Dafydd yn gallu profi hynny, wyt ti'n llawn cariad a ffyddlondeb, meddaf o'n y Salm. Faint mwy y dylen ni allu tystio a phrofi hynny yn yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd yn Iesu Grist, da ni wirioneddol wedi gweld a phrofi cariad Duw tuag ato ni. A da ni wedi profi pa mor ffyddlon ydy'r arglwydd tuag at i bobl drwy'r cenedlaethau. Yr adnod gyfarwydd yn canisfellu y carodd Duw y byd. Dyma'r mynegiant mawr o gariad Duw. Canisfellu y carodd Duw y byd, fel yr hoddodd fe ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo'n ddoer, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Mae Duw yn gariad, mae Duw yn caru ni yn ddir amod yn yr arglwydd Iesu. Ac hefyd, da ni'n gweld a phrofi
ei ffyddlondeb. Mae o'n ffyddlon i'r addewidion mae o wedi gwneud drwy y proffwydi a thrwy yr arglwydd Iesu, ac wedi gwireddu hynny yn Iesu Grist. A mae o'n ffyddlon i'r eglwys Gristnogol ac i'w bobl drwy'r canrifoedd. A heddiw, da ni'n gallu tystio i'r ffaith yn bod ni'n profi ffyddlondeb Duw. Trwy ein bywydau ni, yma nerthu ac yn cynnal. A mae Dafydd yn meddwl am gariad a ffyddlondeb Duw, natur Duw, a mae hynny'n rhoi addoliad dwfn yn ei galon. Mae'n addoli Duw oherwydd sut ydy Duw. Wedyn, yr ail beth, yr ail reswm bod Dafydd yn addoli Duw, ydy oherwydd ei air. Ac mae'n dweud yn y fan yma, mae denw a daddewid di yn well na phopeth sy'n bod Beibl.net, Beibl Cymraeg Newydd, oherwydd dyrchefais denw a thair i'w chlaw popeth. Mae o'n addoli Duw oherwydd ei air, oherwydd fod Duw yn datguddio ei hun trwy ei air. Yn yr Hen Testament, mi oedd o'n gwneud hynny drwy Moses a'r proffwydi, oedd yn rhoi ei air i neges, i newyddion, i genadwri, i broffwydi, Jeremia, Eseia, Ezekiel ac yn y blaen, ac yn datguddio ei feddwl i bobl Israel. Ac yna, yn yr arglwydd Iesu, sydd yn air Duw, mae o unwaith eto yn cyflwyno ei feddwl a'i newyddion da, a'i faddeuant, a'i ras, a'i neges i ni yn Iesu Grist. Mae Iesu, mae Duw wedi gwneud i feddwl a'i ewyllus yn glir iawn i ni fel dynoliaeth. A mae hynny yn destun mawl. Wrth feddwl am Iesu, a'r hyn da ni'n weld o natur Duw yn Iesu, da ni am addoli yr arglwydd. A dyma pan bod Iesu Grist mor bwysig i ni. Oherwydd wrth weld Iesu, da ni'n gweld Duw. Wrth gwrando ar eiriau Iesu, da ni'n gwrando ar eiriau Duw. A phwyslais y ffydd Gristnogol ydy fod Duw yn datguddio ei hun yn ei ras. Yn hytrach na bod ni'n ffeindio Duw, yn bod ni'n mynd ar ryw bererindod ysbrydol ac yn canfod Duw mewn rhyw ddirgelwch neu mewn rhyw wybodaeth arbennig. Bod Duw wedi sylweddoli yn tywyllwch a'n angen a'n diffyg gallu ni, ac wedi dweud, dyma ni, un fel hyn ydw i yn yr arglwydd Iesu. Dwi eisiau i chi yn adnabod i, a dwi eisiau i chi yn haru fi. Ac felly, yn Iesu, bod Duw yn agor i galon, fel yn bod ni yn gweld sut ydy Duw. Dach chi bod, mewn gwirionedd, da ni mewn cyflwr o ddallineb, fel nad ydyn ni'n gallu gweld Duw ohona ni'n hunain. Da ni yn aml iawn ddim isio gweld Duw, di pobl ddim isio ffydd na gelfennau ysbrydol yn y bywydau. Ond mae Duw yn datguddio ei hun drwy waith yr ysbryd glân hefyd, yn esbonio ei hun. Ac oherwydd hyn, mae Dafydd yn addoli. Ydyn y trydydd rheswm, a'r rheswm ola mae Dafydd yn ei roi yn yr adnodau yma, pam i fod o yn addoli Duw, ydy oherwydd yr hyn mae Duw yn ei wneud. Gwrandwch ar y geiriau yn adnod 3. Dyma fi'n galw, a dyma ti'n ateb. Fy ysbrydoli a rhoi hyder i mi. Pan oedd Dafydd mewn angen ac mewn cyfynder, mi oedd Duw wedi ateb i gri. Mi oedd Duw wedi rhoi help iddo fo, ac wedi rhoi nerth ysbrydol iddo fo. A mae'n meddwl am y modd mae Duw wedi gweithredu y mywyd yr eglwys ac y mywyd Cristnogion yn ein hannog ni i addoli Duw. Mae clywed gair o dystiolaeth gan Gristnogion, lle maen nhw'n sôn am ei bywyd, sut oedden nhw wedi dod i gredu, be mae Duw wedi wneud yn ei profiadau ac yn ei teuluoedd nhw, yn peri addoliad yn ein calonna ni, oherwydd i fod o'n dystiolaeth o'r modd y
mae Duw yn gweithio ac yn gweithredu. A phan da ni'n edrych yn ôl ar ein bywydau ni yn hunan, da ni'n gallu gweld sut mae Duw wedi bod ar waith yn caru, yn dysgu, yn disgyblu, yn maddau ni drwy yr arglwydd Iesu yn ei ras. Sut mae'r Ysbryd Glân wedi'n helpu ni pan ddaru ni syrthio a nerthu ni pan oeddan ni'n drist ac yn wan. A pan da ni'n meddwl am weithredoedd Duw yn y Beibl efo cenedl Israel drwy yr arglwydd Iesu, mae'r addoliad yn cronni yn calonna. Ac wrth i ni fyw yn y cyfnod ansicr yma, mae yna gymaint o bethau ansicr yn digwydd. Mae systema gwleidyddol y byd yn gwegian. Dyda ni ddim yn gwybod yn sicr beth sy'n mynd i ddigwydd yn gwledydd Prydain yn sgil gadael Ewrop. Be fydd yn dod i'n cwmni ac i'n busnesau ac i'n plant ni. Da ni'n gweld arweinyddion gwleidyddol yn methu ymdopi hefo pethau. Da ni'n meddwl am yr hyn ddigwyddodd yn Washington yn yr Unol Daleithiau dydd Mercher dwytha. Pethau na fydda ni'n credu y bydda nhw'n digwydd. Mae'r byd yn sigledig, mae'r economi yn sigledig, mae'r gwleidyddiaeth yn sigledig. Ond mae'n dda gwybod bod yna rhywbeth y gallwn ni dibynnu arno fo. Yn bod ni gallu dibynnu ar Dduw sydd yn ffyddlon, sydd yn llawn cariad, sydd yn ddi-gyfnewid. Emyn sydd wedi bod yn dod i'n meddwl i'n aml wythnosau dwytha yma ydi emyn gan J.J. Williams. Dydy o ddim yn canu'n ffydd, oedd o'n yr hen ganiadydd. J.J. Williams wedi cael ei fagu yn y de yma yn Aberpennar, ac yna mi oedd y teulu yn aelodau yn y Tabernacl Ynys y Bwl. Fe weithiodd yn y Pwll Glo pan o fachgen ifanc, ond yna ddoth o yma i'r brifysgol yng Nghaerdydd ac i goleg yr annibynwyr yn Aberhonddu. Fe oedd o'n weinidog yn Rhymni, fe oedd o'n weinidog yn pentre, seilo pentre Rhondda, a dwi'n siŵr bod Peter Spriggs wedi clywed ei fam Gwenda yn sôn am J.J. Williams. Ac orffan i weinidogaeth yn Tabernacl Treforys, ac yn y fan honno mae J.J. Williams wedi gladdu. A dyma'r pennill i chi o'i emyn. Derfydd holl deyrnasoedd dea, antil llawr o un i un, ond ar ludw ei hadfeilion, saif dy deyrnas di dy hun. Arglwydd cu, caffer ni, oedd i mewn i'th deyrnas di. A mae hynny wedi cael ei brofi'n do. Mae teyrnasoedd gwleidyddol y byd yma yn mynd ac yn dod, yn codi ac yn syrthio. Ond mae yna un deyrnas sydd wedi parhau trwy y milenia. Teyrnas Dduw, teyrnas yr arglwydd Iesu. Ac o fewn i honno, da ni'n profi cariad a ffyddlondeb di-fesur. Lle allwn ni droi mewn gwirionedd am gysur a sicrwydd sydd yn tawelu'n calonna. Dros dro mae sefydliadau, theyrnasoedd a systema gwleidyddol y byd hwn, fel mae hanes dynoliaeth yn ei ddangos. Os ydym ni am gael sicrwydd yn calonna heddiw yn yr oedfa hon, does ond un lle i droi. A'r lle hwnnw ydy at y Dduw tragwyddol a ffyddlon trwy Iesu Grist. Pwyso'r Iesu, dyma gryfder sydd yn dal y pwysau i gyd. Ac ar ei ben y bôr goron. Amen.